Triinu, Jaa. sa ei ole varem tipukülas käinud, äh? Ei ole, esimest korda olen tõesti siin. Nüüd oled siin peaaegu terve päeval. Mis mulje sul on tipukülas saanud? No põhimõtteliselt inimesed on väga toredad siin, et me oleme nii palju erinevaid arvamusi saanud, et on nii negatiivseid kui ka positiivseid hoiakuid, aga üldiselt on väga tore, et inimestele just põhimõtteliselt meeldibki see looduskool kõige rohkem, et sellega oldakse nagu rahul, see on nagu positiivne ja siis on veel siin üks lasketiir, millega nii väga rahul ei olda, et ei nähta potentsiaali, et seda võiks edasi arendada või et sellest midagi tuleks, et siia üldse tuleks kunagi nii palju turiste kokku, et võiks mingit suurt turismi arendada, aga põhimõtteliselt, et see, mis siin praegu on, ja just, et see looduskool on siia tehtud, et see on väga positiivne, et see on nagu kõigile meeldinud. Aga mis mulle sul tipu inimestest on jäänud? Ma ei tea, üldiselt nad väga toredad ja teevad siin kõik oma asja selles suhtes, et kõigil on mingi oma niš või tegevus või ala, millega ta tegeleb, et ma ei tea, väga tore on, et neil sellises kohas on midagi ikka teha. Aga ütleme, see kohalike siis tipu inimeste suhe turistidega, kuidas sa seda iseloomustaksid või mis mulle sul on jäänud? No põhimõtteliselt on siin inimesi, kes tahavad, et siia tuleks rohkem turiste, et oli arvamus, et turistid toovad neile kindlasti rohkem raha sisse ja et see paneb küla elu käima, aga oli ka inimesi, kes arvas, et siia ei oleks vaja nii palju turiste, et või et just oleks vaja seda külastaja profiili teada, et tuleks just sellised teadlikud turistid, kes tulevad ja teavad ja oskavad öelda, mida nad konkreetselt tahavad siit, et ei tuleks siia igasuguseid turiste, et just tahetakse midagi sellist luua. Aitäh! Nii palun!